Matahiti nō te teni, i roto i te faʻanahoraʻa a te Tinitō, matahiti faufaʻa roa teie, matahiti ʻahune, i roto paʻi ia, i roto i te tā rātou tahuraʻa i teie nei matahiti ia. Terā mai Conti, ʻua faʻahanahanahia te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa tei na faʻanahohia te ʻori, māʻa, faʻaʻiteʻiteraʻa o te mau puta i roto hoʻi ra i teie nei faʻanahoraʻa. Mai te mātorohia rātou tā tātou e haʻafaufaʻa mai, ʻōmuaraʻa o tā tātou nei veʻa. I roto atoʻa i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī te faʻaʻapu, nā roto hoʻi ra i te vero tā tātou i ora mai nei, ʻeiaha e māere, ʻua ʻere tātou i te māʻa hotu o te fenua nei, tē ʻino roa i te ua, te rāveʻa te piha rautea e te fenua e poroʻi i te māʻa i te ara. Mātorohia te mau pō tāpati atoʻa, tā tātou ʻāpī tūʻaro, te amuraʻa tāpau, toruʻa i tō te reva atu i Farāni nō te tataʻuraʻa atoʻa, taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete o tā tātou e haʻafaufaʻa mai te pō tītiʻaraʻa o te mau ʻaito, e te tuʻeraʻa pōpō, ʻoia hoʻi ia teie nei pōpō pūai tei upoʻotiʻa mai e Excelsior 3 e 1. Terā mai, nā poro e fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i te pō tāpati nei, 18 nō te ʻāvaʻe fepuare, ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa Tahiti, haere tātou i te ʻāua o teie nei fare pure Conti, i reira te tupuraʻa i te pāpoʻipoʻi nei, teie mahana o te faufaʻa tumu, mātorohia i teie nūnaʻa tei nei te faufaʻaraʻa i te reira, i auahi i te matahiti ʻāpī, te matahiti ʻāpī, te haereraʻa o te teni rāʻau, nā roto i te ʻori, nā roto i te māʻa, e rau atu ā te mau faʻanahoraʻa o tē ravehia i te pāpoʻipoʻi nei, terā mai te mau tātararaʻa. Nā hoʻi te taʻata o tei ʻāmui mai nō te mahana o te faufaʻa tumu a te nūnaʻa taina. Nūnaʻa o tē mau noa nei tāna mau ʻori, tāna hoʻi tapito, mai te tamariʻi e tae atu i te taureʻa i te feiā paʻari, ʻaita atu e tītauraʻa, ʻeiaha teie faufaʻa ʻia mōrohi. Noa atu te nuʻu ra te tau, terā rā, ʻia tāpeʻa hoʻi te peu tumu a te nūnaʻa Tinitō, e tā mātou e hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau feiā tāʻatiraʻa, Tinitō, e rave rahi mau tāʻatiraʻa, rātou tē rave nei te mau matahiti atoʻa, tā tātou hoʻi mau uʻi ʻāpī, ʻeiaha paʻi ʻia moʻe teie peu tumu tā te fenua, tā te nūnaʻa Tinitō, parau mau, te nuʻu ra te tau i mua, i tā tātou i ʻite ra, e huti hoʻi te tahi manaʻo i roto i te mau tau, te faʻanaho o teie tau, mea faufaʻa ra ʻia tāpeʻa hoʻi te mau faʻanahoraʻa ʻāpī, nō te mea tē moʻe atu ra te mau feiā, tō te mau matahiapo, tē taʻuma mai nei te uʻi ʻāpī, ʻia faʻahaʻamanaʻo teie mau peu tumu, nō te haʻamanaʻo i tō mātou mau metua, nō te mea, nō ʻō mai rātou i te fenua Tinitō. Tē vai ra hoʻi te mau pupu ʻori nō teie pāpoʻipoʻi nei, ʻua faʻaea noa i niʻa i te ʻori tumu, nō te faʻateniteniraʻa i te ʻaru tei māreva. Tē vai atoʻa ra, mai te pupu a Teddy Tang. Tei faʻatūʻati i te ʻori o teie tau, e te tapito Korea, i niʻa i te pehe Korea. E te e ua, so, mea veavea roa, e mea ʻoaʻoa, e puta tōʻu māfatu, e ʻōpere te here. Te ʻori tumu a te nūnaʻa taina, tāna atoʻa ra mau pāpaʻi i te haʻuti e tae noa atu i tāna tī, tāna ia i faʻanaho nō teie matahiti o te teni rāʻau. Mahana māʻa i muri nei, tāna ia porotēraʻa o te mōrī hinu, mai te fare ʻoire, tae atu i te fare pure Conti, nō te ʻōpani roa raʻa i te mau faʻanahoraʻa o teie ʻanimara, te teni rāʻau. Terā mai, taui roa tā tātou nei tumu parau, e ʻere nō te mea ʻua rauʻai mai tō te reva, tē fifi nei tātou i te māʻa hotu i teie mau mahana nei, nō te ua hoʻi, te mau hepetoma tā tātou i ora mai na, ʻua faʻaoti tō te faʻatereraʻa o te fenua, te piha rautea atoʻa ra e poroʻi i te māʻa i te ara, e hiʻoraʻa nā tātou te māʻa chou atoʻa o tē fifi maitaʻi, i roto hoʻi i teie nei ua o tā tātou i faʻaruru na, e tīaʻi ē, ʻia tupu te māʻa ʻāpī i roto nā nā ʻāvaʻe e piti, e toru haere atu nei tātou, haʻapāpūraʻa hau atu nā ia Bennett, Nicolas Perez. Nā te iti noa o te mau māʻa hotu i niʻa i te mau ʻairaʻa māʻa nō te mātete o nō Papeʻete, e faʻaʻite mai te fifi nei te feiā faʻaʻapu i teie mau taime. Mai te peu tē ʻere nei te mau hoani i teie mau māʻa hotu, tē ʻere atoʻa nei ra te feiā faʻaʻapu i te tahi faufaʻa moni pāpū. Mais en réalité, ʻEiaha e moʻe ē, e ʻutuāfare teie i muri, tei ʻere i tāna faufaʻa moni tei topa i roto i te fifi. Nō reira tē ani nei mātou i te mau hoani e ʻia faʻaʻoromaʻi mai. E ʻere nō te mea ʻaita mātou e hinaʻaro nei e hōroʻa i te māʻa, e mau fenua rā teie o tei tūʻino roa hia e te vera ua. Hōʻē tā fenua i te ʻāfa tā Tavaiariʻi e faʻaʻapu nei i Tautira, mai te peu ʻua mātau iho ā ʻōna ē, e ārea taime fifi hoʻi teie nō rātou, i au te huru o te reva, i teie matahiti, e nō te vero ua, rahi atu ā te peu tāna i faʻaruru. Tous les produits sont touchés. Te mau māʻa atoʻa tei ʻerehia i teie mau taime, te tōtoma, te pota, te tōmāti, te rauō tāne, te māʻa ʻāriko, ʻua ʻere pauroa i teie hepetoma i muri, e iti atu ā tāʻu mau māʻa hotu. Taiʻo noa tāua, 80 i niʻa i te hānere o tāʻu faʻaʻapu tāʻu i ʻere, tae noa atu i te mau hotu naʻinaʻi tāʻu i haʻamata i te tanu. Les prochains jours, alors. E hiʻoraʻa i te fenua nei, 90 tane māʻa chou tē ʻamuhia nei i te ʻāvaʻe hōʻē, nō teie mau ʻāvaʻe i muri nei, ʻaita e roaʻa i te feiā faʻaʻapu i te tāpae i te reira faito. I mua i teie fifi, ʻaita atu e rāveʻa tō te piha rautea, tae noa atu i te hau fenua, i te fāriʻiraʻa ē, e ʻia poroʻihia teie māʻa i te ara. ʻUa fāriʻi mātou i te poroʻiraʻa i te māʻa hotu i te ara nō te pāhono i te mau hinaʻaro i te pae ānei o te tōmāti, te māʻa chou, nō te ʻāvaʻe fepuare e te ʻāvaʻe māti, e teie nei rā, eʻita e ʻāfaro ʻoiʻoi noa teie fifi. Nō reira, tē ani faʻahou nei mātou i te hoani, e ʻia faʻaoromaʻi ā. I au te tohuraʻa a te piha rautea tītauhia e piti e haere e toru ʻāvaʻe ʻia roaʻa i te feiā faʻaʻapu e faʻahotu mai te faʻahouraʻa i tā rātou mau māʻa, ʻia hoʻi mai i niʻa i te mau faito mātauhia, ʻa tīaʻi noa atu te reira, tītauhia e poroʻi te māʻa hotu i te ara, te fifi, e riro te tārifa i te maraʻa. Tē rave iho tātou i te fenua Tahiti, i Raʻiātea tātou i Puahine Hora, i reira nā piahi 14 o te fare haʻapiʻiraʻa Lakeside School nō Seattle i te māʻitiraʻa, i reira rātou e ora ai te parau o te peu tumu, nā reira atoʻa te tuhaʻa o te māʻa, te reo, te haʻuti e te vai atu ra, haʻapāpūraʻa horo atu, Roni Mufat. E ʻere ā tahi nei te ʻoire nō Puahine e ʻāʻiriti ai tōna ʻūputa i te mau piahi nō Seattle. I teie matahiti, 14 piahi tei ō i roto i teie ʻōpuaraʻa, e noa atu te mataʻi e te ua i tō rātou tauraʻa mai i Raʻiātea, ʻaita roa atu rātou i haʻapeʻapeʻa riʻi noa aʻe. Bien arrivé, malgré le temps, tout s'est bien passé, on est très content d'être là. L'essentiel, c'est que nous sommes tous là, sains et saufs, en famille. Voilà, le temps, bon, ça, on s'arrangera. Mea ʻoaʻoa roa, noa atu te reva, ʻaita e maitaʻi roa, mea nō tā mātou mau ʻaere tamariʻi, mea maitaʻi roa. Haʻapiʻi i niʻa i te oraraʻa o te nūnaʻa māʻohi, tāna mau peu tumu, tāna mau haʻuti e rau atu ā, te tumu ia o tō rātou tere, e nō te faʻananea i te reira, i te roaraʻa o nā maha hepetoma i te fenua nei, e faʻaea teie mau piahi i roto i te mau ʻutuāfare nō Puahine. ʻUa tārena atoʻahia te tahi mau ʻaita uiraʻa e te mau piahi nō Raʻiātea mai ʻō nei, i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Puahine. C'est nouveau pour vous ? Oui, c'est tout nouveau pour nous. Moi, j'ai jamais fait ça. Alors, c'est tout nouveau. Et aussi, j'ai jamais vu les noix comme ça. Et j'ai aussi appris l'histoire de les noix. On fait des bougies avec. Alors, c'est très important pour la culture tahitienne. Ça se passe très bien, on est très contents. Il y a déjà une élève qui m'a dit qu'elle avait envie de pleurer parce que déjà elle voulait pas rentrer. Et c'est juste le troisième jour. Alors je lui ai dit, écoute, n'y pense pas, c'est encore le début du voyage, il faut pas y penser. E riro atoʻa teie mau ʻaita uiraʻa ei rāveʻa nō te haʻafaufaʻaraʻa i te ʻite e te ʻaravihi o tā tātou mau piahi, faʻaʻite atoʻa i tō rātou tāʻamuraʻa i te taʻere māʻohi. Tē vai ra te haʻuneraʻa, tē vai ra te ʻauaʻa pūtē, tē vai ra te ʻauaʻa pōhue, tē vai ra tō te haʻuti fai, mau haʻuti tahito teie. E te mea tāʻu e tāpeʻa mai, te ʻaita uiraʻa ia nā roto i tō rātou reo, ʻaore nā roto i tō mātou reo. Teie paʻi te faufaʻa rahi o teie fārereiraʻa. I teie mau mahana i muri nei, e haʻapiʻi atoʻa teie mau piahi, nāhea i te faʻaʻere i te urupuʻa i roto i te tairoto. Haʻapiʻi te haʻune, haʻapiʻi i te mau tūʻaro māʻohi, te parau atoʻa o te reo, rave rahi mau piha ʻohiparaʻa i faʻaineinehia mai e te tāʻatiraʻa tamariʻi Puahine, pāturuhia e te ʻoire nō Taputapuātea, ʻia nehenehe teie ʻāmuitahiraʻa nō Seattle e ora mai te huru o te oraraʻa i te fenua nei. Roni Mufat, nā Tahiti Nui Télévision. Terā mai hoa here mā nō te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, haere atoʻa rā tātou i Farāni i roto i teie nei māʻitiraʻa tāne Farāni, 2024, ʻo Charles Stamper, te tāne hāviti roa aʻe. ʻĀreʻa tō tātou tiʻa ʻo Heiva Amin, ʻua ō ʻoia i roto i nā ʻānaʻiraʻa 15, 30 rahiraʻa o rātou tē tataʻu atu i nā pō nei i te ʻoire pū i Paris. Haʻapāpūraʻa horo atu Naya Bennett, Wallis Glaise, Julien Panafieu. 31 tāne teie e horo nei nō te tiʻaraʻa Mister France 2024. 32 matahiti tō Heiva, ʻo ʻoia te tāne paʻari roa aʻe i roto i teie māʻitiraʻa. Honnêtement, je suis excité. J'ai hâte. Pāpū, tē rū nei au i te peʻe uma atu i niʻa i te tahua, nō te faʻaʻite atu i te ʻohipa tāʻu i rave, tāʻu faʻaineineraʻa nō teie māʻitiraʻa. Mātaʻu hoʻi ē, ʻia hape i te pae o te ʻoriraʻa nei, te ʻōreroraʻa nei, teie nei rā, mea hōʻē maitaʻi mātou te mau tāne e horo nei nō teie māʻitiraʻa. Mea haʻapaʻo maitaʻi te tahi e te tahi, mea tauturu, e terā te pūai i roaʻa mai i te roaraʻa o teie hepetoma tā mātou i ora. C'est cette cohésion qu'on a réussi à avoir cette semaine. Hau i te 60 taʻata Tahiti tei tāpapa mai i te māʻitiraʻa nō te turu ia Heiva, i roto ia rātou tāna vahine ʻo Nancy. Ben, je suis vraiment contente de... Tē faʻahiahia nei au te ʻohipa tāna i rave, ʻaita i tuʻu noa aʻe. Tīaʻi teie nei e aha te roaʻa mai, e hepohepo riʻi hoʻi ia. C'est stressant quand même. Mai te māʻitiraʻa purotu nō Farāni ra i te huru e hiʻopoʻahia te mau tāne i niʻa i tō rātou hāviti, e i niʻa atoʻa ra i te pōraʻo tā rātou e hinaʻaro nei e faʻatae. Ce soir. Tē faʻahiahia nei au i te tiʻa atu i mua ia ʻoutou i teie pō, nō te faʻahiti i te parau o te ea, nā roto i te faʻaʻetaʻetaraʻa tino. ʻUa pāpū te maitaʻi e roaʻa mai i niʻa i te tino, hau roa atu, mea maitaʻi atoʻa nō te feruriraʻa. 3 hora te maoro te mau tāne i te faʻaʻite-noa-raʻa i tō rātou ʻaravihi, i te taime hopeʻa te tāne nō te tuhaʻa fenua nō Rhône-Alpes, tei mau mai i te tiʻaraʻa mātāmua, nō Heiva Amin, ʻua ō ʻoia i roto i nā 15 tāne hāviti roa aʻe nō Farāni. ʻAita vau i ō i roto i nā pae tāne hopeʻa. Teie nei rā, ʻua ō i roto i nā 15 tāne hopeʻa, mea ʻoaʻoa roa ia. E aha e haʻamoʻe, e 31 tāne tei horo i teie matahiti, te tāne nō Rhône-Alpes tei manuia mai, tē ʻoaʻoa nei au nōna, e tē haʻapōpō nei au iāna. Mea haʻaviti roa nā 15 tāne hopeʻa, e ʻaita, māuruuru roa vau i teie māʻitiraʻa. Noa atu ē ʻaita tō tātou ʻaito i manuia mai, tē ʻoaʻoa nei rā ʻoia i te ʻohipa tāna i rave ʻia tae taua faito. Hau roa atu tē faʻahiahia atoʻa nei ʻoia i te amoraʻa i te roʻo o Pōrīnetia Farāni i roto i taua māʻitiraʻa. Terā, vaiiho tātou i te fenua Farāni, hoʻi mai tātou i te ʻāiʻa nō tā tātou mau parau ʻāpī, te pae o te tūʻaro nā mua roa, teie nā taureʻareʻa e vaʻu nō te tāpito taekwondo nō Taputapuātea, teie e faʻaineine ia rātou i roto i teie nei tataʻuraʻa, tataʻuraʻa o tei tāpaʻohia i te tuhaʻa Los Angeles, tei ʻāvaʻe mai haerehia atu nei tātou, te fā, e tiʻi hoʻi i te fetiʻa ʻauro, haʻapāpūraʻa hau roa atu faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, e Jessica Dosey. Tau hepetoma teie e toe nei i teie mau māʻona, i te ʻāvaʻe nō mē e faʻaruru atu rātou i te mau ʻaito nō nā poro e maha o te ao nei, i Los Angeles, e faʻanahoraʻa rahi teie nō rātou. Ce qui nous reste, ben, c'est de voir nos... Te mea e toe ra ia mātou, te ʻiteraʻa ia e tei hea roa tō mātou faito, ʻāmui i roto i te mau tataʻuraʻa nō te fenua, nā mua roa, tāmau e tāmau ā te mau faʻaineineraʻa, e tere faʻahiahia roa teie nō te mau māʻona ʻāpī. Rāveʻa faʻaineineraʻa teie ia rātou ʻia ʻite mata roa te faito nō te tītau i te tataʻuraʻa o te ao nei, te mau tataʻuraʻa i te ara e te heiva tūʻaro atoʻa ia nō Pātitifā. Les Jeux du Pacifique. Piti ʻohipa faufaʻa roa e tītauhia nō te haere e tātaʻu i rāpae i te fenua nei, te tāpura faufaʻa e te faʻaineineraʻa. ʻUa pāpū te reira i teie mau māʻona, ʻia topa anaʻe te morare e haʻapūai ʻoiʻoi nō te tūtava. On s'entraîne tous les jours. E faʻaineine mātou i te mau mahana atoʻa i te poʻipoʻi e te ahiahi. Mea paʻari mau, te mea anaʻe ʻia ara anaʻe ʻoe i te poʻipoʻi, ʻaita ʻoe e hinaʻaro e haere horohoro, ʻaita rā e rāveʻa e tae hoʻi ʻoe. I te taime tei roto vau i te faʻatoparaʻa i tōʻu kiro, inaha ʻaita vau i tae atu ra i te faito tītauhia ra nō te tataʻuraʻa. Mai te peu ʻaita e roaʻa iāʻu te faito, ʻaita ia vau e tataʻu atu, terā te mea paʻari roa nōʻu i te pae hoʻi ra o te feruriraʻa. Ça travaille beaucoup le mental. E fārereiraʻa mātauhia teie e Havaiʻi, ʻua tere ʻoia i te matahiti i topa aʻe nei, e ʻua tae roa i te tuhaʻa hopeʻa, ʻua pou ʻoia i mua i tō Marite, i teie haereraʻa e tāmata i te faʻahoʻi mai i te fetiʻa ʻauro. J'ai eu la... ʻUa roaʻa na iāʻu te fetiʻa moni, e hoʻi faʻahou ra vau e tiʻi i te tiʻaraʻa mātāmua. ʻInoʻino riʻi vau te pauraʻa, teie nei rā ʻaita atu e fā, ʻoia hoʻi te faʻaineineraʻa. Parau mau atoʻa ra mea paʻari mau te mau faʻaineineraʻa i te tahi taime, nā tōʻu pāpā e faʻaineine iāʻu e tūraʻi iāʻu, ʻeiaha e tuʻu. ʻA tiaʻi noa atu ai, e haʻapūaihia te mau faʻaineineraʻa, nō te taʻata faʻaineine, te faʻahoʻi mai te mau fetiʻa i te fenua nei. Terā tūʻati mai ia tātou i tā tātou mau parau ʻāpī i te pae o te tūʻaro, te tuʻeraʻa pōpō haruraʻa ʻāuʻa ʻaito nō Pōrīnetia, hiʻo atoʻa mai rā tātou i te tuhaʻa o te taororaʻa pōpō i roto i te tītiʻaraʻa i te mau ʻaito, nō te revaraʻa ia i Farāni, e nā reira atoʻa rā te tuhaʻa o te amoraʻa tāpau e toru ʻaito tō tātou tē reva atoʻa nei i te mahana pae ra, hepetoma i muri nei, e tataʻu atu rātou i teie nei tuhaʻa o te fenua Farāni, i roto hoʻi i te haʻapāpūraʻa o nā tumu parau e toru faʻaineinehia mai nā ia Bennett, tā tātou pupu ʻohipa nō te tūʻaro. E i te pae o te amoraʻa tāpau, e toru tiʻa nō te fenua nei tei reva atu mahana pae ra i te fenua Farāni nō te haruraʻa ʻaito nō Farāni nō te tuhaʻa o te développé couché. Tataʻuraʻa tē tupu i te 24 e te 25 nō fepuare i muri nei. Johnny Wong Hen, Tommy Teheura, tae noa atu ia Tario Teraʻiharoa, nā ʻaito toʻotoru teie tē amo atu i te roʻo o te fenua i reira. Mai te peu e ō mai rātou i roto i nā tiʻaraʻa e toru maitaʻi roa aʻe o taua tataʻuraʻa, e tere roa atu rātou i te fenua Marite nō te haruraʻa ʻaito nō te ao nei. Te matahiti, hinaʻaro tae atu paʻi tāʻu record matahiti i maʻiri aʻe nei, tē nehenehe vau haʻamaraʻa ʻoaʻoa mai niʻa. I te mea terā record, i te matahiti 2015, terā record i ʻō, e ʻua tūpaʻihia nā matahiti i maʻiri aʻe nei. 232 kiro. Te mahana, tē ʻōpua ra vau haere 240. E i te pae o te taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete inanahi ʻua hōroʻahia te faʻarevaraʻa o te Challenge Benyamina. Tataʻuraʻa teie haʻamauhia e te ʻāmuitahiraʻa taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete nō Farāni. Rāveʻa teie nō te tītiʻaraʻa i te mau Benyamina maitaʻi roa aʻe tē ʻāmui atu i Pari i te ʻāvaʻe ʻēperēra nō te tuhaʻa hopeʻa ia o teie tataʻuraʻa. 36 tamaroa e 21 tamahine o tē hiʻopoʻahia i au e maha tuhaʻa faʻaineineraʻa, mai te ʻōpereraʻa pōpō ānei, te faʻatereraʻa pōpō e ʻaore ra te taoraraʻa i roto i te ʻete. I muri i teie tuhaʻa mātāmua, 27 Benyamina tei tāpeʻahia mai, e ʻāmui faʻahou ia rātou i teie ʻāvaʻe i muri nei, nō te haʻapāpū ē ʻo vai mā tē tiʻa atu i roto i te tuhaʻa hopeʻa i Pari i Farāni. ʻUa haʻamata te mau haʻutiraʻa o te haruraʻa ʻāuʻa nō Pōrīnetia i te pae o te tuʻeraʻa pōpō. Mahana pae maʻiri i niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō nō Pātera, ʻua faʻaū atu te pupu AS Excelsior i te pupu AS Pūau. ʻAita te feiā tuʻe nō te mataʻeinaʻa i tere ori haere noa, i muri mai 90 minuti haʻutiraʻa, ʻua upoʻotiʻa mai te feiā tuʻe a Franck Papaura i niʻa i te taiʻo e 3 rē e 1 nā Excelsior. I roto i te tahi atu mau haʻutiraʻa nō teie hopeʻa hepetoma e nō teie hatuaraʻa mātāmua, ʻua upoʻotiʻa atoʻa mai ʻo Tefana i mua ia Samin nō Raʻiātea e 9 rē e 1, ʻāreʻa te ʻaito nō te matahiti maʻiri, ʻoia hoʻi ʻo Pīraʻe, ʻua upoʻotiʻa atoʻa ia i tāna haʻutiraʻa i mua i te pupu nō Faehiri i Uahuka, i niʻa i te taiʻo 10 rē e 1. Nā mai Homa, te tūʻaro i Raʻiroa atoʻa i te taperaʻa mahana nei tē ʻiritiraʻahia te tataʻuraʻa Air Tahiti Raʻiroa Hōrue, e ono mahana te maoro te tataʻuraʻa, 70 rahiraʻa feiā tataʻu. Haʻapāpūraʻa huru atu tō tātou ia Pāpaʻi Veʻa tei tonohia atu i roto i teie nei tataʻuraʻa, Davidson Bennett. Mata, tō te ao māʻohi, ʻia ora na, māuruuru i te fārereiraʻa i teie nei pae heihei. Nō tino atu ra teie nei ʻōroʻa ʻiritiraʻa nā tātou i ʻō nei, i Avatoru, i Raʻiroa nei, ʻiritiraʻa o teie nei tataʻuraʻa Hōrue, mātorohi mai tātou, nō te toruraʻa o te taime ʻa faʻatupuhia i te fenua nō Raʻiroa, te Air Tahiti Raʻiroa Hōrue, ananahi poʻipoʻi teie nei tataʻuraʻa haʻamata ai, 19 nō fepuare, tae atu ia i te 24 nō fepuare. Tei pāpū, ʻaita te mau māʻona, ʻaita te tataʻuraʻa nō te ara mai, e te mau māʻona nō te ara mai e tae mai i teie matahiti. ʻUa faʻaoti te ʻāmuitahiraʻa Hōrue nō te fenua nei e haʻataime i teie nei tataʻuraʻa nō te ara mai. Te mau māʻona noa ia nō te fenua nei tē tataʻu atu i roto i teie nei tataʻuraʻa Hōrue nā tātou e tupu ia i roto i te ava nō Hotuaʻura, e au ra e 73 rahiraʻa māʻona tei tāpaʻo i tō rātou iʻoa i niʻa i te tāpura, tē vai ra te tuhaʻa a te Hōrue, te mau tāne Hōrue, tuhaʻa atoʻa ra o te faʻaheiraʻa ʻiri, tāne vahine, e te tuhaʻa atoʻa ra o te mau taureʻa e te mau vahine, terā ia te rahiraʻa ʻia ʻāmuihia, 73 rahiraʻa māʻona tē tataʻu atu i te taime. Tei pāpū atoʻa, ʻua tae mai te mau mitoraʻa mētēō, e au ra, hōʻē vāveʻa, 1 mētera i te ʻāfa, tae atu paha i te 2 mētera, tē tae mai i ʻō nei Raʻiroa nei i teie pō, ananahi ia, mea pāpū maitaʻi roa, e haʻamata ia teie nei tataʻuraʻa nā tātou, ananahi poʻipoʻi, hora 7 te ʻāfa. ʻEiaha e moʻe ia tātou, hora 7 te ʻāfa, haʻamata teie nei tataʻuraʻa nā tātou, e haʻapūrorohia teie nei tataʻuraʻa nā tātou i niʻa ia Tahiti Nui Télévision, te ʻāfata teata, i niʻa atoʻa ra i te natireva, e te ʻapi Facebook a Tahiti Nui Télévision. Terā ia te tahi mau parau e nehenehe e parau atu i teie taime, Mata, mai Raʻiroa nei, Davidson Bennett, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi Davidson, terā mai hōmā 7, hora 7 e te ʻāfa, te haʻapuroro-tiʻaraʻa o teie nei hōrueraʻa nā tātou, e ono mahana te maoro, mai te 19 haere roa i te 24 nō fepuare, 73 rahiraʻa feiā tataʻu. I niʻa i teie nei tumu parau, hope roa atoʻa teie nei veʻa nā tātou roto maʻa te miti, tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, ananahi pō, te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī, Juliano Tautu, maitaʻi tātou, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.